İyi günler sanatseverler. Bugünkü dersimiz deniz, göl ve dereler. Minyatür sanatımızda kompozisyon çalışmalarımızın diğer bir anahtarı olan denizler ve göller hem kompozisyonumuza renk katıyor hem de bulunduğu mekana, coğrafi yapıda nerede bulunuyor ise orada olması gereken bir anahtar görevi görüyor. Tabii ki sularımızın dalgaları ve derinliği olması için de yine o birikintiler üzerinde detaylar giriyoruz. Bu her zamanki olduğu gibi ya helezon olabiliyor ya yine bir damla olabiliyor. Damla şeklinde hareket eden sular olabiliyor. Yine size örneklerini mekan üzerinde de yapacağım. Yöne doğru tabii ki gidecek olan damlalar oluyor. Ya da yine birbiri ardına devam eden yarım daireler ile su tabii ki üzerinde üçlü tekrarlar oluyor. Bunları mekan içerisinde de yani su birikintileri içerisinde de uyguluyoruz. Bakın damla yaptık. Helezon yaptık ve yarım daireler yaptık. Bunlar sularda hangi yöne gidiyor ise o yöne doğru akışkan bir şekilde yarım daireleri uyguladığımızı görüyorsunuz. Bakın basit bir şekilde damlalar ama böyle hareketli bir şekilde nehirden gelen ve şurada gölet oluşturan burada duruyor ama şurada bakın hareketli gelen damlaları görüyorsunuz. Ve o kısımda renk cümbüşü oluşturuyor. Tabi bunların renklendirilmesini diğer aşamada göreceksiniz. Helezonların basit şeklini çizdikten sonra bakın helezonların deniz dalgasına dönüşünü görüyorsunuz. Bir de mesela bu dalgaları, bu tekniği birlikte kullanmak da var. Yani orijinal klasik çalışmalarda görülmüş. Bir su dalgası helezon geldi diyelim. Hatta şöyle bitirelim. Bir su dalgası da böyle helezon gelsin. Ve buradan bitsin. Bakın şurada o üçlü yarım daireyi kullanarak yine bir dalga oluşturabilirsiniz. Burada tabi başlangıcını çizmedik henüz ama şurada yine üçlü bir gelişi yapabiliriz. Tekrar buradan bir helezon çizip su dalgası yapıp üçlü dalgayı buraya çizebilirim. Basit bir şekilde dalga çıkışlarını yapıyorum size. Tabii ki bu yön bu tarafa da olabilir. İlla ki hep aynı tarafa gidecek değildir. Burada mesela fazla bir boşluk varsa dördüncü bir daireyi de yapabilirsiniz. Yarım daireyi. İç içe yarım daire ve helezonla birlikte su akışı da yapabilirsiniz denizlerde. Hemen kapatıp bakın 1, 2, 3. Burada bakın şurada bir dönüş var. 1, 2, 3. Bunu renklendirdiğimizde şöyle koyu başlatalım ki şöyle göstereyim. Renklendirdiğimizde dalgaların yönlerini daha iyi algılayacaksınız ve ince kalın tahrirlediğimizde dalgaların yönlerini daha iyi algılayacaksınız. Denizler birçok teknikle dalgalandırılmıştır. Bakın en basiti bakın böyle üçgen şeklinde bile yapılmıştır. Onun boşluğuna onu gibi. Bu da bir dalga hareketidir. Bu da bir deniz dalga hareketidir. Hemen damlayla yapalım. Bu da bir deniz dalga hareketidir. Böyle devam eder gider. Yönü takip etmeniz bakın çok önemlidir. Yine birbirinin boşluğuna denk gelecek şekilde damlaların yönünü takip etmeniz hem estetik olarak güzel olacaktır hem de takılmayıp dalgaları ne yönde yapacağınızı size yön gösterecektir. Bakın bu yöne giden bir hemen sınır çizin ki dalgalarınız nereye devam ediyor onu yakalamanız için. Bakın hemen bir okla göstereyim.
dağılımını damlaların böyle yaptım. Helezonla yarım daire ile yapılmış dere ve nehir. Çok basit. Sadece yöne doğru giden geniş geniş çizgilerle yapılmış bir gölet olabilir bu. Deniz olabilir. Bu tamamen sizin yapacağınız, artık kompozisyonda tercih edeceğiniz su hareketleri ve dalga hareketleriyle alakalıdır. Çok hareketli olduğunda, dediğim gibi bir fırtınalı bir denizde bunu tercih edebilirsiniz. Nehir demeyeyim de daha çok göl veya gölet olduğunda daha durağan çizgilerle sınırınızın kenarında oluşturacağınız bir yön sadece hareketiyle durağan bir su yapabilirsiniz. Veya denizde çok hareketli bir su dalgası yapmak istediğinizde de helezonları daha iri ve daha kıvrak yapabilirsiniz. Sular genelde mavi çalışılmıştır. Buz mavisi, üzerinde kobaltla tahrirlenip beyaz ile köpükler verilmiştir. Ama turkuaz, orta mavi dediğimiz ya da koyu kobalt yapıp beyazla tahrirlediğimiz, hatta altın bile tercih edilen göletlerimiz ve denizlerimiz vardır. Kara kalem derslerimizi anlattıktan sonra biraz da renkli olarak klasik minyatür sanatında denizlerin dalgalarının uygulanışını görmektesiniz. Burada fırtınaya yakalanmış bir gemideki tacirlerin, bakın zoomlayayım biraz daha, deniz üzerindeki çırpınışları minyatürize edilirken bakın hem helezon hem de üçlü dediğimiz yarım dairelerle birlikte deniz dalgası fırtınayı aşırı şekilde hareketlendirerek göstermiştir. Yine Levni 17. yüzyıl çalışmasında bakın burada şenlikte Haliç üstündeki dans eden köçekler var. Bakın Levni döneminde tamamen düz, hiçbir dalga yok. Sadece fırça yönü var. Koyu da yapılmıştı Haliç. Çünkü üzerindeki köçekleri ön plana çıkarmak için deniz koyu çalışılmış, renklendirilmiş. Bir cülüs töreni, Osman Bey'in cülüsü anlatılırken küçük bir dere, hatta çay diyebiliriz, bir gölet oluşturuyor. Bakın burada ne kadar sade ve basit, iki konuyu da birbirine bölmek amaçlı minyatürün kompozisyonunda tercih edilmiş. Yine Matrakçı Nasuh'un çok bilinen bir çalışması olan İstanbul ve Galata çalışmasında bakın Boğaz'ın denizi nasıl çalışılmış, yine size örnek olarak veriyorum. Birebir aynı coğrafi yapıda çizilmez. Onu hatırlatayım. Yani aynı harita gibi çizilmez deniz ve göletler. Yine klasik bir çalışma bittikten sonra bu günümüz minyatürlerinde renklendirilmiş göletler, nehirler, şelaleler. Bakın her birinde renk tonları farklı olarak uygulanmış halini görmektesiniz. Bir kompozisyon içerisinde akan bir nehir ve gölet oluşturuyor. Su dalgasıyla görüyorsunuz. Yine bir serbest kompozisyonda gölete dönüşen, bakın üçlü dalgalı bu sefer. Biraz da duruşu, hareketi ve duruşu bir arada belirten, hem gölet düzlüğünü veren düz çizgiler hem de bir yerden şiddetli akıp orada biriktiğini ifade eden kavisli dalgalar bulunmaktadır. Kısa ve öz olarak nehirler, denizler ve göletler anlatıldı ve renkli örnekleri sunulmuştur. YouTube kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalınız.